ehón añárar areggúa boinor dase Kuran Córifor uggúa ayatoré foribó, ar foriyóre híe goré añárar zubanor mazé torjuma gorí dase añáráre buzái dibó. Talimul Islamottún Rohingya zubanor babote, ar English foriya ókkolor babote, Burmese foriya ókkolor babote, one te Burmese edde English foijjó, inor sombonde kessú jinis añáráre buzái dibó buli dase acá gorá za. أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Ó nobi. Añára ehón geography ttún kessú fora ókkolor dase, fuain ókkolorttún saiyum. Fuare onorá dekíban Rohingya zubanor mazé torjuma gorí geography re hon system gorí lekíye ar Ar keén lager fusár loitó. Biyaraimmaye nizor hálot ókkol boyan goittó. Exercise saiyum. Zibá niki dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé onorá deikko. Hér bútottún uggwá different asé, uggwá exercise. Fuain ókkolore hondilla gorí dase exercise ókkol de, bibinno fozorot mazé, otóba class cúrur age. Fuain ókkol no zuraibálla, fuain ókkolottú boring no óibálla buli hon kisím gorí tará exercise ókkol gorát de jinis yián añí onorár muúntu tuli di. Two, three, four, five, six, seven, eight, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Zani de mozin, fúde school iyót marat asé, fonnare fora dono, aró jinis ókkolore cíkka de, zen niki añárar báiyain ókkol zetará niki fonna fore de asé, ítara fúde fonna foriyóre holom dóriyóre de asé, boi táke. Kintu añárar muúntu zin niki new generation ókkol uçíte asé, ítara nizor decólla yó kessú goríbo de endilla, tarár ar alamotottún de asé, añára I like to invite someone among our students, which name is Subhanallah, he will express something about Purnima. Okay, Subhanallah, come here in front of our gentlemen and honorable teachers, something about Purnima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I hope all of you are fine, and alhamdulillah, I am also fine. This is Subaid Alam. I am very glad to be here. Now I am going to talk you about my daily life. I am a student. My daily life is very simple. I get up early in the morning. I wash my hands and face. Then I go for prayer of Fajr and I recite from the Holy Quran for half an hour. The prayer and recite are refreshes me. I come back and take my breakfast. I eat an egg and drink a cup of tea. Then I sit down to prepare my homework. I read for 2 hours. After finishing my study, I put on my school dress and go to Rohingya school. It stand on Camden Balukhali. I reach school punctually. I like to sit on first bench. I attend school regularly. I am very attentive in class. I listen carefully to what the teacher says. There are some naughty boys in my class. I do not like them. I mix with good boys. I do not like to waste my time. This is my daily life. I try to utilize it every day. Time is very valuable for us. That's all about me. Thank you very much for your kind attention. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Sadia. I am very glad to be here. I am going to tell you about female education. Female education means educating the girl. Education is the backbone of a nation. No nation can make real progress without education. In our society, women are as important as men. They are half of our total population. keeping them in darkness, we cannot develop our nation. So, we have to give them proper education. It is a matter of sorrow that the people of our nation do not realize the importance of female education. Women are considered as household work. They think that women should not go out for education. The most of the people of our nation are poor. After primary education, they marry off their female child. Education is the basic right of everyone. Education, so we should not deprive of them from education. A female child may be a doctor, engineer, pilot, mufti, muhaddis. A woman can contribute for the development of our economy. So, female education is great need for our nation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Añára aziya aiyóre, añárar community r mazé ehón uggwá maccáfor hañsé dase aiyóre foóñsi giyói, zibá niki añárar zati level ore bout lamba cómoi dóra mehénot gorér, endilla camp ot mazé farer, online ar offline duni dormiyanot mazé, yáni mehénot gorér, nizor koumore zene peacefully rakíbolla buli ore kucíc edde mehénot gorér de, héen uggwá mastor hañsé foóñsi giyói, zibá niki aró kucíc edde mehénot gorér nizor muúntun aiyér de generation ókkolor lai, ehón asé de youth ókkolor dase keéngori improve goríbo de, yíanor sinta fikir gorér de, héen uggwá maccáfor hañsé aiyóre foóñsi giyói. Añára ibáttun kessú zoruri sual ókkolore onorar muúntun goríyore funaiyum. Añára tóile maccáfore añárar fúañre estakbal gorí. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maccá ze, one keén asó ze? Bála así. Añára zodi fari de óite gele añára onor forisoy gán orot asé zanibálla saái ze. Ji. Toi añár nam óilde Muhammod Ali. Toi añár bafor nam óilde Dil Muhammod. Añí de asé camp 9 ot, G11 or mazé táki. Beca beci cúkuriya. Maccáfot de asé ere camp ot mazé táke. Añára maccáfottún ehón zaniyum de añárar camp or hál haliyotor babote. Hál haliyote hoóde óite gele camp or mazé añárar zuún niki youth ókkol asé, ar endilla fuain ókkol asé, itará fonná foredde héçe bútore hon hon language ore tará beci gurutto der, ar onor buzámuzi niyóre de hon zubanno añárattún forónnan foila cúrut mazé zoruri bone. Ar hon zubannor zodi añára priority didde óite gele añárar decor añára hók wala kuwala faijjum, añára yáde citta manúic buli hoiyóre de asé forisoy di faijjum duniyar muúntun. Jiníc yíanore onottún kúlasa gorí zanibálla saái ze. Ji. Toi añár hotá óilde, añárar camp or mazé zedún niki fuain asé, maiyafuain asé, morotfuain asé, fottí ekzone fonná foré de hodine English foré, hodine Bormis foré. Toi Bormis edda English foré de ítarare iskulla fuain hoó. Iskulla fuain de oinno subject héçe bútore bout dhikka subject ókkol foré. Héçe subject foré de héçe bútore hodine asé de English báca loiyóre subject, ar hodine asé de Bormis báca loiyóre subject. Tela ar hodin asé de eçé ziín naki miyalafuain asé, school life ziín iskulot foré, ítara yó de endilla subject ókkol foré. Yá ziyán naki iskul kúille yá, yían kúille de hotókkalor, bicí lamba thaimor. Añára yíanor mazé asé, ek haza ek haza asé, añára boro boro mojlis ókkol óile yíanor mazé aiyí. Toi yíanor mazé de asé endilla forá de, uggúa fuaye Arobi subject manúicottú dorkar, hámaha nomás dua forá fore hísabe Arobi subject dorkar hísabe yíanor mazé kúb beci tuáñre guruttofunno diyóre de asé tuáñre Arobi subject foraibó. Ze subject loiyóre tuáñr life class 4 óite foriyóre mumkin tuñí ar fonná fori no faro. Héddur óile uddúa tuáñr furafuri life de asé nomás dua loiyóre tuñí guzaran gorí óri faribá de, éddur foijjonto yíanor mazé Arobi subject forá. Ar de asé Urdu subject forá de hondilla en hoilé, sair class óite mumkin tuáñr tokdire no dóre ar tuñí fonná fori no faro en hoilé, ziín naki tuáñr guragara mosala, ziín naki morotfuaindóttu ba miyalafuaindóttu dorkari hísabe lage, emergency hámaha fottín lage de héndilla mosala mosoli yíanor mazé cíka. Ar yíanor mazé Bormis ó cíka oinno iskulor dóil. Yíanor mazé de asé English ó cíka oinno iskulor dóil. Ar yíanor mazé de asé fonná cíka de asé sair báca, Ede ya ho bosór yián to hotá kálani goródde, báca ar uggúa zibá añárar Ruáingga báca asé, íba yó yiánor mazé da asé, fora. Te añára eçé Ruáingga fonná fora de, eçé bútore añára uggúa báfi saiyí de, fuainde Bormís fore, ba Ingilíc fore, ba Urdu fore, ba Arobi fore. Iín beggúlun oinno zat ókkolor bácare añára nizor fonnáttu aró bicí meénnot goríyoré, añára báca híinoré foríyoré eto bosór foijjonto añára aiccí diya. Añára fonná foijjí de eçé uddúa, Bormís báca adda, Ingilíc báca, oinno Bormísor lainor mazé zedún sabjekt asé, iín beggún foríyoré aiccí de. Añára Arobi sabjekt ó añára iskúlottú nófori, ba Urdu sabjekt ó añára iskúlottú nófori. Toi yiánor mazé aiyóre ya sabjekt iín baade yó Ruáingga sabjekt ó yiánor mazé fora. Te añáráttu oinno báca de etolla añára ek dhoilla koum, oinno bácare añára meénnot gorí forí de yiánor mazé, arek báca uddúa añára bicí duk gorí forí de, eçé bútore añára héen gorí foríyoré iínoré añára niyalai fari. Toi fottí ekkán bácattú añáráttu fonná yó fora foré, maáni yó buza foré. Añárar Ruáingga báca zibá asé, íbar mazé ek dhoilla foríle tuáñr tiní dhoilla, sairó dhoilla ekkuare cáñ óigiyoi. Mesal, eçé bútore gura gura fuainde añárar agottú eçé leikké de, deikké de, mani, fonná ókkol leikké ba oinno hotá ókkol leikké de iín, iínoré Ingilícot leikíto sailé, híinor okkór sóiyi ónne, meeng ónne, okkórgún tuñí sóiyi gorí leikkó, abas forár mazé misték óiye de óile, okkór sóiyi óile yó tuáñr fora misték óiye, eén ekká dóra za, misték óile. Ar tuáñr fora sóiyi óile yó okkór galiyoré leká za, endilla yó leká za. Te kintu añára Ruáingga sabjekt zibá asé, íbar mazé one dhairek leikkó, dhairek okkór, dhairek maáni. Eçé honó zon honíkkattú abbar buzáibolla adda, oinno goríbolla kessú nái. Te añára etókkal yián ende agelóti soler, solile yó age eddúr lolose añára buzí nofari, ehón buzí farir de. Ruáingga fonná ibá añárar koumor fonná de tolla añáráttu eddúr improve, añára uggúa forí de óile uggúa loi añára ar arók gorí fari, edde añára uggúa loi kamiyab ói fari. Oinno ziín sabjekt asé, híin añáráttu, añára fonná foijjí de uddúa, añáráttu eén ókkol asé de, mani word monot asé, ba iínor manire añára full to full cáñ gorí buzái nofari de endilla asé. Eén mastor ókkol uddúa asé de, guñça akkorong uggúa guñça íba forí yó fare, ba íbar mani yó hodi hodi cáñ gorí fare. Toi íba añárar language no de etolla buli, mastor ókkolottu buzáito uddúa bicí mosibot ókkol zagói de héndilla asé. Toi Ruáingga fonná zibá asé de íba, one zeén gorí dhairek foijjó ekkuare dhairek mani. Ar Arkanor history, ar de asé oinno zaga ba zagar history ókkolore, ze sabjektor, ze languageor ei hotá hoi hoi leikké de iínoré mastor ókkolottu bicí meénnot gorí buzá foijjé, fuainde buzíle to hom buzíle foijjé. Héndilla uggúa asé. Toi yá ziín niki Ruáingga fonná loiyóre Arkanor history re leikké, bana ekbar hoilé jinis fuaindottú ki ói zargói? Jinis iín malumat ói zargói. Toi yíanolla buli de asé añáttu jinis samnar mazé aiyóre, eén gom lagedde, añárar koume zeén niki dui sair 10 kelas foijjé de endilla, bála bála de asé añári adar ókkole estemal goré de hotá híinoré, dui kelas tin kelasor mazé añárar fuainde fúni faredde yíanoré, añárar fuainde zani faredde yíanoré, aññí de asé onoráre bicí cúkuriya, añáttu bicí kúci lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bol bará de hána, bol bará de hánare hoó de English or mazé energy giving foods. Añára zedún ham gorí beggúnolla bol lage. Ze hánaye añárar bol bará, íinoré bol bará de hána hoó. Soil, thaiyón, sini, bathar, íine añáráre kélaite ham goitté bicí bol bará. Bathar, sini, alugula, soil. Gaa bone de hána, gaa bone de hánare English ot hoó de body building foods. Añárar gaar háñddi ar samor mazor gusso zura zura yáto ranor bol mozbut goré. Barónor modot goré de hánare gaa baré de hána hoó. Gíyu, dana, dhail, hoóla, mothóror dana, dud, anda. Añárar boni uggúattún aiyóre hókkada jinícoré zani faijjí. Ek nomborot mazé zaiyóre añárar gaa ókkol keéngorí strong tákibo, yáni mozbut tákibo. Añárar gaa ókkol ki ki háiddo óite gile bála, yáni susto tákibo, jiníc híin beggúnin añárar boinottún añára zani faijjí. Ar ki ki food ókkolot mazé ki ki hána ókkolor mazé ki ki vitamin ókkol asé de jinis híinoré yó añárar boine kúlasa báfe añárar muúntun zahér goijjé. Añára zaiyum ar uggúa añárar cágirottuattún kissú jinis ókkol, malumat ókkol zanibálla buli.